Kwraksalo Demsora Kochusorani candidate Bipin Debbarmani manjakmungo Jemthung VC o khlaijakha kaisa joining panda. O pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi six family ni 25 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sowi naharkha candidate Bipin Debbarma. Kisa, kisa, kisa. Kisa. A salni bodol swlaimani pandao BJP ni candidate Bipin Debbarmano karwibo manjakha MLA Swapna Das Pal tei adongjwk Mary Debbarma. A salni pandao kok sanani thangwi Bipin Debbarma sakha, norokni chubachu mankha hinkhe kwbangma ri bai chongbario painai hwnwi. Aboni yagulo bisini yago jora tongnai norokni bagwi samung humung khlainani, abo hai hwnwino sakha Demsora Kochusorani candidate Bipin Debbarma. যিনি আপনাদের এলাকার এমডিসি বা জনপ্রতিনিধি বা যাদেরকে আপনারা ভোট দিয়ে এডিসির জনপ্রতিনিধি হিসাবে পাঠিয়েছেন, তারা কোনো কিছু কাজ করেনি বা উনি কাউন্সিল ভবনে আপনাদের এলাকার জন্য একটা রাস্তা থেকে ধরে পানীয় জলের কোনো সুব্যবস্থার জন্য উনি চিন্তা করেনি। তার জন্য আমি আজকে আপনাদের সামনে কথা দিয়ে যাচ্ছি। এখানে আমাদের এই সুরমা বিধানসভার সম্মানিতা মাননীয়া বিধায়িকা মহোদয় আছেন, আমাদের স্বপ্নাদি। তো আমি বিধায়িকার সামনেই কথা দিচ্ছি, আমরা সরকার আসার পর যেখানে মাননীয় সমাজপতি যেটা বলল, কাস্টমারি ল বা হালাম কমিউনিটিকে কিভাবে বাঁচিয়ে রাখা যায়, কিভাবে হালাম কমিউনিটিকে আমরা আরও উন্নত শিখরে নিয়ে যেতে পারে, তার জন্য আমরা এডিসি প্রশাসনের পক্ষ থেকে আমরা যদি সরকারে আসি, প্রথম ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আপনাদের এলাকার মধ্যে রাস্তাঘাটের কাজ এবং পানীয় জলের সুব্যবস্থা সেটা আমরা সুনিশ্চিত করব। মাত্র 2 বছরে, আমি আজকে কথা দিয়ে যাচ্ছি, আপনাদের কথা দিয়ে যাচ্ছি, মাত্র 2 বছরে আপনাদের রাস্তার সমস্যা এবং পানীয় জলের ব্যবস্থা, সবার ঘরে যাতে জলের নল পৌঁছায়, সেটা আমরা ব্যবস্থা করব। Abo hai kheno a salo Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romnai Mary Debbarma koktwma thumnai rok bai kok sanani thangwi sakha, Central Party o tongwi phano dophani bagwi samung khlai mankha hwnkhe abo belai kheno kung chukjaknani kok hwnwi. Ang ha dophani bagwi samung khlainani hinwi tini 8-9 bosor dhoriyano khlaiwi tongmani, jotono dadak sidak sara Tripura rajyoni borokno siwi tongo. Sudu ancholik dolo tongwi tongkhai simino ha dophani samung wngya. Chwng National Party o tong phano ha dophani bagwi kok sawi mankhe abono ang kotor hwnwi uansugo. Tai National Party se rinaiba, chwng aboni bagwi National Party o chwng bana ma romkha. Ar jototuku wngsak tini jodi ano hamya sanai sawi tongthung, rang lubi hinwi sanai tongthung, seat lubni bagwi, seat mayani bagwi hinwi sanai sawi tongthung. Phiyaba ang seat ni kobor ya, seat ni bagwi ang kha khegwi oro Bharatiya Janata Party o phaiya, ani Tiprasa rokni development ni bagwi se ang tini oro phaio. Tini bui hamya sanai sawi tong phano, ang jodi BJP o hapmani yagulo jodi 10ta chwrairokni bobisotno jodi ang kaisa jagao tlangwi mankhai, obo ba ano Kaitor hamari rinai hinwi ang uansugo. Aboni bagwino ang aswk kha baiya, kha logwino samung tangnai, Tiprasa dophani bagwi samung khlaiwino thangnai, je thanni tong phano Tiprasani bagwino kok sawi thangnai. A pandani bisingtwino six family ni 25 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Bipin Debbarma. স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। আসন্ন ষষ্ঠ জেলা পরিষদ 7 নং ডেমছড়া কচুছড়া বিপিন দেববর্মা বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন ষষ্ঠ জেলা পরিষদ বিপিন দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। নীতিন নবীন জিন্দাবাদ। নীতিন নবীন জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। মানিক সাহা জিন্দাবাদ। মানিক সাহা জিন্দাবাদ। ভারত মাতা কি জয়। Jemthungni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.